News Lab channel na khwai punama putaram nokse bagloina na pungja asi oina nukti phongo pawche gi maroiba paw khara khangjari CJP protest Manipur yokpada Congress amasung BJP na pak tanaraga chin kangjai chanakhre Manipur da su center da su BJP gi lengak makhada protest tawbagi hak phaw pidre ibobi paper leak tagi hawga khudimak Rahul Gandhi gi phatta loksingna thon bangaktani case harat None district ki nungba CI sida sahi mari mai piramdre nungsa thuktabana solar yadaban mitta kendan thalaga anaba laing ba yaukre staff hena kanba khonging changchen na ba sem sare Kuki Josinggi Potlam Pusilhndrabdi Nongyai Mtungdagi counter economy blockade hauragani Myanmar gi drug kingpin ama phare sampung amasung kamjong headquarter phaunaba thong chakangdaba singna bom pokhai anduna thudekre Homecoming ceremony luki ming chathen na ba chathagi ban namthak kililani cooperative society chakholan bana semilon da mateng pamungam gani thangjam dabale gi biography amadi autobiography phongkre social welfare department ki scheme tara ki karwa mau drama thoi hen bai sampam yen thokre kangnu masen unkhatnaraga amana mabu chingthana bana tangdu le tawa por loi sem draka konana mioi mari phare kuntaret chuba helum de pangthoklagani retirement gi sahi sangona ba khana na ba order torokre attack se thaba leplabadi khongjang handokani sonam hojik paw sandongna muk pijari NEET UG gi question leak oirakpadagi Cockroach Janata Party CJP na Delhi gi Jantar Mantar da India gi Education Minister Dharmendra Pradhan phamlak thou haina changsilapa khongjang Manipur da yokselakre khongjang asina Manipur yorpada Congress amachung BJP na pak tanaraga amana magi mayokta kholaw lawna duna protest sathanakre CJP gi protest sogot poina question leak oikhibagi matangda parliament da khana siyadabdagi Prime Minister gi mayu mamang da opposition leader Rahul Gandhi na protest tawda Delhi police chathagiba action yaningde Manipur amachung India gi BJP lenga makha de democratic protest tawbagi hak phaw pidre haina Manipur Congress committee gi president Okam Ibobina phongdokre nakal amaramda question leak oikhiba minister na ohen banati khunimak Rahul Gandhi gi phatalok singna sillaga ngasi phibam asi ohen kiba ngaktani haina Bharatiya Janata Party Manipur Pradesh ki general secretary K Sarana Maran sikre Thasi kunda Cockroach Janata Party gi chalo sangsad khongchata security force na changthagiba kaihenba thong adu yaningda phonutuna ngarang Lok Sabha gi opposition leader Rahul Gandhi amadi Priyanka Gandhi na luchingna Prime Minister Narendra Modi gi resident mamangda chathagiba protesta Delhi police na kaihenba thong chathabada natana phajinkhibagi thong adu ngasi chatkiba khongchat aduna akanma mongda yaningda phongthoki None district ki nuba CSC da sahi mari mai piramdre None district ki numa da laiba community health center CSC da sahi mari electric piram da bathengnare Manipur gi maru oina singilam dadi ana laingi phibam khangin pham yore haina People's United Youth Alliance puya amasung Foothills Naga Coordinating Committee FNCC gi makai digi mari neina basingi puning chingsilagli puya amadi FNCC na tongan mafam da laiba ana laing sing hojik oiriba phibam yengsin ba satpagi saru amoina ngasi None district ki nungba da laiba CIC gi phibam yengsin ba satpada hospital asina electric bill thidi haidana kakibdagi ngasi phawo mai piramdana lerakibani electric phangdabana solar gi bulb sizinaduna amamba kongla bhonaduna lairami solar yadaba nimita candle thanduna laingba yaukre haina staff singna phongdorali electric phangdabana hospital asina x-ray machine amadi ECG machine sizinaduna lairamle hospital asida regular doctor amaga contract doctor ani posting pirami nurse ni pan posting pibda nurse taruk mohut senba thamduna thabakaramba thengnaki hospital asida laingba lakpa kambirol dagi nupi amana pamusingda phongdoki hospital asida nupi angang laingnaba doctor leite oxygen plant mathau tawdabana oxygen phangdaba laingana thakpa nursing laktabana mahut sinba singna tawba thabukta nungaitaba kya thengnakre haina phongdorali Myanmar gi drug kingpin ama phare Myanmar dagi drug kingpin ama Manipur gi Jharkhand district gi narcotic control bureau NCB na phagat pangamkre haina mari leinabasna official statement amana phongdorali matam changna chatharakpa thijin humjin ba amadi interstate operation kya chatharakpa mari leina Myanmar Chin state ki haijin dagi Nongjatun allies tu napi kauba mioi ama ngasi Manipur gi Jharkhand district gi phagat pangamkibini haina statement aduna phongdorali Chin state ki operate tawduna
Manipur, Mizoram, Assam amadi Tripura state-sing faudana drug trafficking network sembaga loinana methamphetamine amadi heroin drugsing India amadi Bangladesh ki tongan mafamsingda phanganbada chenaba achauba international supplier amani haina statement aduna makha tari phagalaba accused asi NCB ne lokapa narco drug and psychotic substance case kya da chenabani hairi loinana lupa crore kumanga hingadaba methamphetamine tablet kg kunipan amadi heroin kg lising amaga chani humdrain pangi drug ki Potlam sing phagat pagi kesauna NCB na lokhatpa maruiba kesahum esenaba accused amani haina statement asina makha tari loina na Churachampur police Singhat police amadi Directorate of Revenue Intelligence DRI na lokhatpa tongan ba NTPS case tari ta chuchenai hairi Kuki Josinggi Potlam Pusilhndrabdi Nongyai Mtungdagi counter economic blockade hauragani Kuki Josingna khundariba mafamsingda Kuki Josinggi Potlam Pusilhndrabdi Nongyai Mtungdagi counter economic blockade hauragani Kuki Josingna khundariba mafamsingda nomagi tangai phadana sijinadraba yadraba Potlam sing pusilna bhanabda athingba piribasi lephandaba tarbadi July 23 gi Nongyai dagi hauraga numit humni Subna counter economic blockade Chathragani Haina Working Committee on Kuki Civil Society Organization Ukul gi Maikaidagi Imphal East Kampopi Amazung Ukul District Administration da Pung Kumarge ultimatum Pikre Hari Kuki CSO Working Committee na Thador Pachirolamana Hai Haukiba June 25 da Ukul District ki DC ga Pangthokiba closed door meeting amada District Administration gi Maikaidagi Kuki Josing da khundariba mafamsingda nomagi tangai phadana sijinadraba yadraba Chan Thakna Potlam sing phangani haina thaja pikrabaju Kuki Jo ayada pusilakpa Chan Thakna Potlam sing blockade chathai bisina matpa amachung yekai thinga pibagi thonging chathabada natana pochai sing asibu puthok pusin toriba driver sing da kihan khangan bai thong kya deptana chathari Ukhul district ki Kuki Jo sing da khundariba mafam sing da pusilangna bhona ki ba Chan Thakna Potlam sing district achigi manung chana laiba wunghon thaijang amachung Sokbaugi mafamsingda blockade chatharibasina blockchain gre habi pau phangi asigumba thongsing asina district administration gi maikaidegi Kuki Josingna tariba jaga singda leptan nomagi tangai phadaba Potlam sing pusingani haina thajaba pikibasing adu aremba tahale NIS2 Imphal Dimapur lambi gi sarukda maitai amachung naga sina senapati amachung kanglatombi area da blockade chathaduna Kuki Josingna tariba area singda Chan Thakna Potlam sing pusinbada thamarom hena athingba thamloni basida Central government amasung state government gi maikaidegi machibu thingnaba thorong amata pakhatpa ude hariba jaga sing achi phaudna Kuki Jo community singna sijananaba Chan Thakna Potlam sing pusinab honariba gari sing apanba piba matpa amasung mai thabagi thong sing deptan chathari Ukhul district tariba Kuki Jo singda Chan Thakna Potlam sing pusinab honabda athingba pina honabda local group sing amadi police personnel phawba chene haina maran sirali Hojik phawbada Kuki Jo community singidama pusilaki lupa lakh tara nui value wagedaba poche kaya blockade chatharibasina matpa amachung mangan tahan bagi thong kya chathagre marmadona district administration gi maikaidegi asiguma thongsing achi pung kumari gi manungda thingduna Chan Thakna Potlam achi phanganba honadrabadi July 23 gi ahi Nongyai degi numit humni chumna counter blockade chatharagani hairi Samphung amasung Kamjong headquarter faunaba thong sakhangdabasina bom pokhainana thudekre Kamjong district ki manung chanba Samphung block amasung Kamjong headquarter faunabagi maruiba thong ama oiba Valley bridge sakhangdabasina bom pokhainana thudekre thajaba yaba mafamdai phangba pawman hai thodok asi ngarang numidang pung 10 makhairom takpada aduaida Kuki military chingnabasina tugai kibani hairi thong adu tugairambada natana satrik maikaida satkiba telekongi gari ama sakhangdabasing aduna maina tumna thadokre Kamjong district asigi nambam turen gi mathakta phangi amasung chatrik khunau ani phaunaba Valley bridge achi mafam asi akoibada laiba khul tararong gi khwaidagi maruiba thong amani thodok thokpa maduda sakhangdabasing aduna bom sabla sina kibagi lemhuba machasing su thong adugi mathakta taramba thengnaki haina kunjasing maikaidagi phongdorali thong tugaramba thodok khanoi thot khona akanba mawong da condemn toropaga loinana thodok asi Kuki narco terrorist amasung Assam rifles apunba kambunda chatharambani haina maran sirali Kamjong district ki manung chanba chatrik kulda leiba thong asi hojik tholiba naga Kuki irang achina maram warga ukuldagi Imphal chatpagi maruiba lambi amani
National Highway 202 da chathok chachin yadana lekpadai ukhul amjang kamdum district ki miyamna haukiba tha manga asi awaba yungduna lakibani harima highway chathok chachin yadriba asi yahanba hotnabagi muhutta security na halaga akaknaba matam khaltara gari chathok chachin tohanbana ayamba kunja singi chatik khul phawga anaribani hariba khwadigi maru oiba lambi asi achumna thugai kiba haibasi hakchene lawi thadok asi karigidamak chatharambano haiba khangdona ba khudakta judicial natraga independent investigation chathalu loinana thadok adu chenaba Kuki narco terrorist amasung Assam pasoning singda criminal case tawkalu khudakta suspend taw amasung thudeki ba thong asi khudakta semjulu haina serol asina phongdoroli drug ka kwanana mioi mari phare Churachapurgi chungja khopi ki maphamdagi kg amaga gram satrugi brown sugar ni singnaba Potlam sing kwanana ngasi nupi ama police na phakre police na phabi miwe adu Chandren district ki lonpi khunongdagi tinai thado kawi hairi nakal amarom da ngasi Imphal West ki Mantripuki bazar anti narcotics ki operation chathabda kg ahum gram satruk humbugi opium ni chingnaba Potlam sing kwanana miwe security force na phakre security force na phagalaba miwe sing adudi Belghati dagi haujina Mantripuki da laiba Anil Das chahi 35 Kanglatombi Hathikatagi Rosan Basnet chahi 19 amadi Gorma Kaki chahi 32 hairi retirement gi chahi sangdonaba khananaba order torokre judicial officer singi retirement gi chahi sangdonaba gi matangda khananaba Supreme Court na state amadi union territory singda order torokre hairi okay laigidabda awa phongdorali Manipuri theater amasung film ki changna ba actor filmmaker director music composer okay namak jamna ikhang khongdan lakhidabda koyeng na luchingba union ki makedigi thamochongna nungai taba amadi awaba phongdorali homecoming ceremony lukki ming chathena na ba chathiba namthaki lilani Assam Rifles amadi defense wing na mapung oiba thodang lorga Manipur lenga puna sakhi ohenduna Imphal ki Mantripuki garrison da laiba Colonel Biplab Triparty training cheta pangthoki hariba KCP PWG homecoming ceremony do niktam nalhu Kanglepa Communist Party People's War Group KCP PWG MC unification ki mingsa thina ba chatharakpa namthaki loilam sandopagi lilani haina aina thingraba loop Kanglepa Communist Party lamyamba khumangi PRO singkhai ngamba na khuyek pinon thadopa zero lamana hairi Zero laduna hai haukiba sahi cha kya dagi Kanglepak Manipur gi mangkhrabaning tamabu amuk hanjalanaba Kanglei khunai gi damak tumba chaba mafam khangna KCP PWG MC unification gi chairman lamyan ba khuman amadi vice chairman poirei meite ani gi liching makha ja sathi ba ningtam lahulpum asiga mari asiga amadi luk ki kedar amataga home committee ceremony pangthopa leite Hojai lu basi central committee gi member amasung luk ke kedar sing general headquarter yauna unit sing da khuju khula sing loina na lengdana jumuk likta tik kaidana leiri Kanglei khunai sida khutsingi oiba nomai kamna ba fake encounter sasinaba surrender fake surrender chathabda ikai ba madi chokthaba lejedraba Assam Rifles amasung defense wing na ngange adugumba sasinaba ki mingcha thinaba homecoming ceremony ama pangthoka dure happy pautabdagi sahi asigi haukiba July 3 thangja nimita lupna mangjono na serong thotuna Kanglei khunai da mayek singda khangan jakhrabani hairi Serol asina hai Assam Rifles amadi defense wing na chatharakpa sasinaba fake surrender amasung home committee ceremony pangthokpada Kanglei miyamna thoina ngangngai oide matam ama Manipur da defensive PRO oiramba Colonel AK Mathur kauba mi amagi matam da ju achigumba khutsengi oiba sasinaba oida pada ba thapak kya chathabada nomagi chara tanjaba riksho thoba nisha chaba mi kya mamai mamit khumjin laga namdana yahollambagi Kanglei wathok oikhibagi thodok lekhrabani hairi attack chathaba leplabadi khongjang handokani sonam Education system da pendraba amadi exam paper leak oibagi dama education minister phamda do haina ihau horiba mahairosinda attack chathaba leplabadi chara henbe khongjang handolagani haina sonam wachukna union minister JP Nanda amdi Dr. Jitendra Singh chithi duna khangan khre Sara henbe khongjang changchileba sonam wachukpu hospital da unaba lakiba union minister na question paper leak oiraba matung suicide tawduna sigraba mahairoising imung manungda compensation pigani amadi mahairoisina education minister pham thadokadabani haina demand tawriba chi matangda su khanagani haina thajaba piramkhibani adubu santi oiba mongda ihau horiba mahairoising mathakta
इखंग खंगदना फुबा चैबा अमदि एटेक क्या चथरिगिबसि यामना लाइबक थीबनी माहिरुसिंगना हौरिबि इहोसिदा पुलिस की अहेनबा फोर्स सिजनदना असोपन क्या यहलिबासि खुदक लेकोदबनी लेबाक असिगी तुंगी लेबाक लेकदोइबा माहिरुसिंगदा मखा ताना एटेक चथबगी थबक तौबिरगनु हाइनसु लैंगाना लैंगाक तमहाना चिथीदि खुदांगदा अपील तौख्री हाइरी सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट की स्कीम तातरगी करोड़ मुक ड्रामातो हेनबगी सेंफम येंथोख्रे कांगु मसेन उनखनरगा अमाना मबु चिंथानाबना तांदु लेताव पोरलोय हाइना सीएम दा फोंदोख्रे मणिपुर लेंगा के सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट की मखादा पाखलिबा तोंगा तोंगा बे स्कीम तातरगी अपुनबा सेंफम करोड़ 91.67 बेनिफिशियरी 2,40,758 येंथोख्रे कांगुक मसेंगे मरक्ता उनखनरगा अमाना मबु चिंथाबई वखलोंदा लैरगा तांदु लेताबा चाखटपा खुनाय अमा उहेनबा ngamloi हाइना चीफ मिनिस्टर युमनां खेमचाना फोंदोख्रे डिपार्टमेंट ऑफ सोशल वेलफेयर सिंदना पैलेस कंपाउंड लेबा सिटी कन्वेंशन सेंटर की ऑडिटोरियम दा पांगथोकिबा थोरमदु मरी लेनना चीफ मिनिस्टर युमनां खेमचान हाई थोलिबि इरांग असिदा मरम ओइरगा हौकिबा सही अहुमरोम असिदा कांगुक अमगा बचंगनाबा यादबे फिबम अमा ओइरुरे इरांग असिदा मरम ओइरगा लमदम मसिगी मियाना फंगलेबा अवासैना सेल थुंगी सोक्सनबगी फिबम अदु खरदा ओइरबसु कोंगनानबा प्राइम मिनिस्टर अमदी यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर चिंबो उनदुना पंदुना लेबा मियावगी याइफा थावंगी स्कीम सिंग मियाना पिथोंनाबा तंगसिनगिबनी तुंगदा पंदुना लेबा तोंगान तोंगान बा स्कीम सिंग सेंपम बसी सेंटरना काइथरखिबनी ngasi तोंगान तोंगान बा याइफा थावंगी स्कीम गी लुपा करोड़ मौक ड्रामाथोय मतिक चाबा बेनिफिशियरी सिंगदे येंथोखिबसिना मियामदा खरदा ओइरबसु मतेंग ओइरगानी खलि हाइना महांगना फोंदोखि हजिकी ओइनादि मतंग असिदा पाउ लोइसिनजरी ख्वाइ पुनमपु अमुकाना इकाइ खोनबा चबग लोइनाना नोलुक्सरी।